Good evening everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge ne samsa wang dai rabe zene, ’nriene nai tesu penai tewrei chang ze bambe rasam ze I sai ra de lei. Zaine apau rasam ze du a mang zau lu mai rasam de lei, lesu du. Chuna rehei kechangbe anui teitatew ze bambe benai, teilung ze bambe, pa ’nchui kat bambe ziegene I sai ra de lei. Zaine hename ramme leusi ketei ze mipui mipeu taige bam mak, zaine helu tâtew mak ze bambe ziegene pe rasam du chî ta di, zaine pe gu activities acheu ra da, samdie chang ze bambe benai, teitatew ze bambe tak du chî ta ra numai dibe ziegene hename chî ra hangge sai ra de lei. Chuna ting â kedeirei kaningchingbe peu ze, leusi ketei ze, zaine leusi ketei lu su du, helu tâtew ai lak ti ze, private job tew ze Bombay, Kolkata, Delhi, Guwahati, Chennai, zaine Madras, Bangalore, pebâm kecham chambe ge job tâtew tat ze bam dibe ziegene, helu tâtew mak ze bambe ziegene, aize anui teitâtewbe tak ze chî ta ra numai dibe ziegene I sai ra de lei. Aipau rasam ze du a mang zau lube rasam da, lesu du ya a mang zau lube rasam ge kêda dabe ramme sa mak se, pe gu branch gene pe gu story hangge tewpang ai lu ze ya sai ta ra de lei. Zaine a mang zau lube ge mi ne saseube tak â, tinghakbe ’nsi kacheube benai, hepai pe sie dang ra lei kacheube, a mang zau lu mai gene saibe chui du bam la leu gu mei chi mak lei, lesu du, I ne saseube tak za, kedei peirei ’ndam keu raibe ting ge ziemmename teilung rabe hangge, penui ziemmename teilung ra teitatew ra heki wangbe gene pat lei kacheube ze ya saseu de lei. A mang zau lu mai ne pat lei ba ya chî mak lei. Lesu du, aize a mang zau lu mai gene du sabe chui du bam la leu gu mei chî mak lei. Zaine a mang zau lube za kedei peirei ge ziemmena lungwang dibe chang gene kahingkuibe acheu ra da, lesu du a mang zau lube acheu ze pe rasam ze tei nibe ziegene, aize ziemmena lungwang di kau de lei kacheube ze anui chî a di kau de lei. Sedu, ya kêda dabe sa mak ge pe gu particular branch lupat kai lu ze ya sai ta ra dei. A mang zau lube mai ge hekau ’nrui ne haimena du wang ra hangge himnai gai bei ze wang de che lei. Michui chui ge wang dadege tesu ne ze pa a mang zau lube ge wang ra hangge tat hang lage, ’nriene ze pa du wang ra hangge tat hang dadege tesu du kahedau de che lei. Tesu du hedau dadege ’nriene tesu ne du ze, tesu du ze pa pa melu tew che lei. Dadege, a melu ga nang dang tat ga kasela, acheu bei dadege, a mang zau lube ge wang a lei, ze acheu bei dadege, acheu zaine I du wang ra de lei, ze I du wang de lei, melu gau, chau lau, acheu zaine, anai a mang zau lube ge wang dezaine, anai rimsia da ze, chaurimsau, chaurimsau ze neu dezaine, melu ’nri ’nrim le ze acheu se lau nui, ze kacheu che lei. Dadege ei ze penai ’nzang wang de che lei. Penai ’nzang wang wang ze a mang zau lube ki ge, penai gut kai dadege, ’nri ne za perim sia dadege, Se chaurimsau, chaurimsau, chaurimsau ze, zina ramme, chige amang zau lube ge wangme leine ze, acheu ai dadege, ’nriene nai tesu ne penai ’nzang wang ze, gu ta dege apau rim ze pat ta di ga, tesu ze, pe zeu sia bi di ze, melu ’nriene rim le ze pa ne, acheu bei dadege, ’nriene ze ngam di ze, pe lung ge tesu du ze, gî rabe lung ze pungpat ti de lei. Dadege, penui amang zau lube, mai ge penui sam hekî rabe, hekî chu dadege, ’nrui ne, leine ruage herie du ze heguang hangge suang ai de che lei. Zene herie ne lei ze, herie lei ze, pa wangbe ge hebi pezu pa pelui sia dadege pe zak kangki ge, herie zak kangki ge, ’mbai ai lu ze pa wang dadege, herie du heguang hang suang aibe mai ge, pe suigut ne kelap lap dadege hebi, kelap tuak keu dadege, pechu heguang hangge, heguang tui ra hangge pei mak tai che lei, kacheube ze, nang zina sia kau du kanggumbe ziegene heguang tui lak lei ze, chipau mai ne hebi nai herie lei ze penai tewrei chang ze bam de lei, kacheube ze chia de lei. Dadege, ’nrui ne ruage mi ’nriabe, anui ne cheu ze ku da, dinei ne neiri, aibe ramme ze pe kum pui mai mai ze, bamme ramme ze, ’nrui ne ruage heguang de lei, kacheube ze chia de lei. Zene amang zau lube mai ge, penui hekî kam mai dadege, ’nriene ze, pa ze ngam di da, pe zeu sia di dadege, tesu suage, melu, ya wangkeu rai du de nui, nang wangkeu dezaine, nang â huai zu za ze, ’ngtu tew zu za ze keu nui, ze rang ai nan ze herie na pa wangkeu rai di se lei. Wangkeu rai dai lu ze keriembang gene tesu du gî ra hangge pa limkua bam che lei. Limkua bam lage tesu ze huai zu za ze, petu tew zu za ze wangkeu dadege keriembang gene tesu ne gî ni che lei. Tesu ne gî dadege, chige amang zau lume mai ge, zina ramme wangkeu dadege tesu zai ze, ya, ’ngkau zai rei se la ze, mipua, mipua hangge lu huak te che lei. Dadege, hekupui lei ze, pe pua hangge lu ai ze, pe peituang ge kenei ai bei ze gî bam che lei. Zaine tehuipui lei ze, perunki ge, perungeu ge kenei ai bei ze perungeu gî bam che lei. Zaine kengu anui ne cheu ze ku da, chipau pui lei ze, pe mi peruntuang ge kenei ai bei ze gî bam de che lei. Zaine ’nggienruipui ze, ya, kau chi ze, kenei bam ra la ze, pa ne ni ai bei dadege, pa pe pum lui gî meri ai tai che lei, ze sa diak de lei. Zaine amang zau lube mai ge, ’nriene nai tesu ze, penai tewrei chang ze bambe ze, haimena ne chî di dadege, ziempeu gu helu ge, kebei tesu ne tew dadege, ziempeu ne sai ze, ’nriene gau, nang ne ziempeu gu kebei tew che lei. Nang ne tewme lei na, tesu du ze gî ne lau, acheu bei dadege, ’nriene ne tesu du gî ni ni che lei, ze sa diak de lei. Zaine ’nriene nai tesu ze, a mang zau lube mai ge, perim siabe ze tesu ne rang ai nibe ziegene, pelung ngai lak ti ze, keriembang gene gî nibe ze, namai, apau gu channel ge i kai ze sai de lei. Zaine helu tâtewme ramme haimena chî gu lei. Zina kekieme ne chî la leu gu lei, leusedu. I, chuna rehei kechangbe teitat ze bambe, teilung ze bambe rasam ze, sang duai ra de lei. Kebei ze tesu ne tewbe kacheube ze, pelam ze, anui, chî mi rabe hangge, zau ntene ne mei, Tingwang ne mei, tahau ne mei, tingkia ne mei ze, helu ge gut lu ze, kebei tewbe za, pelam chambe, zaine, pegeu mi, zaine, pa tewbe tak kane, pa hetak tak kane du nchat chi lei. Zaine tesu ne kebei tewbe kacheube lei ze, tesu ne tew kau da kacheube ze, pelam tak ze, haimena, helu tâtewme ramme chî de lei, chipau ziegene, tesu ne kebei, miki gu kebei tew dadege, ya, tesu ne tew kau de ze la ze, helu tâtew tew lu ze hegî wang ra dadege, kaha zie sua gene mei, kephia ra gene mei, zaine mpui reki ne mei, helu teng tua mak ge, sai de lei. Zaine i du chuna riâ changbe aize teitat ze bam rei de lei. Tesu ne kebei tew dadege, ’nriene gau, tesu ne ranggeu, nang ne a ki gu kebei tew che lei. Nang ne tewme lei, zai na tesu du ze nang ne wang ze gî ne lau, kainen ze kelo wang di di lei. Dadege, a mang zau lu mai ge samdie chang ze penai tewrei chang ze bam dibe ziegene, tesu ne du ze ’nriene ne pelung ngai lak ti ze, wang ze gî che ni ge, miki gu kebei du tew ta di ze, bam bam de lei kacheube ze, chuna rehei kechangbe, i hename chang ze bam leusedu, i du chîtat ze, nakaria changbe teitat la rei lei kacheube ze chî a de lei. Namai apau gu channel pi ze kangkingme leine haimena du tua da.